Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Opa. Opa. Sehat-sehat maneng muki? Sehat itu penting, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Namu de gaga dui iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Kira-kira embo itu tapile? Kegai tapile, de gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Dua mi pilihanna. Iya tu makanja, Ustaz. Mega dui na to sehat, cocok itu. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Apa kata baginda Rasulullah? Makkedai Nabitta, Pak Ibu, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa, kata baginda Rasulullah, yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Jokka-jokkana je tallokkoe, Pak, Ibu e. Makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka insya Allah itulah yang akan memudahkan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Itu. Yang kedua, makkedai Nabitta, cek, cek, cek. Makkedai Nabitta, barang siapa di antara umatku nasalai bolana, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo sipulung-pulung maringkalinga tausiah. Makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummaku iyatu padai appalanna naseng Nabitta, iya ku massempajang sunna 1000 rakaatna. Masya Allah. Oh, Ibu. Oh, Besti. Purana ki massempajang sunna 1000 rakaatna? Arua lagi raka. Oh, Pak. Ku mana mau tadi Bapak emang. Oh, Pak. Ya, semangat ki. Iya. Purana ki ga massempajang sunna 1000 rakaatna, Pak? Aja napa na 1000 rakaatna, qabliyah ba'diyah lagi, Pak, qabliyah ba'diyah, sebelum dan sesudah sholat saja, Pak, maka watangi pigau. Betul? Bahkan engka memang toje jamaah lo massempajang, naputara memang toni sandala'na, napangolo yolo ni. De to gaga koe. Nappai matu, "Assalamualaikum," imang lo atau, "Assalamualaikum warahmatullah." Kini pintu ki. Madde. Engka memang toje tau, Pak, Ibu. Iya ko massempajang ina para matoje ko engka kompor gas ko burina. Onro-onro mokki jolo, paling tidak minimal yang kita baca setelah sholat, bacaki ayat Qur'an. Allahu la ilaha illallah, lattu cappa'na. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa yang membaca ayat kursi setelah sholat fardunya, maka yang menghalangi dia masuk ke dalam surga adalah kematian. Artinya apa? Ya ko mateki jaminannya oleh Allah. Surga, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapala mana mau kabang ayat kursi? Iya, naro tabaca. Purero, ini meni. Aga ro moni-moni. Eh? Apa nang kabar? Aga ro? Aga ro pada, Bang? Oh, istilahna. Itu kada mabbattu. Apa ke sila-sila? Oi, oh, oi. Oh, najinna ni. Iya. Jadi, masya Allah, aja tapandang enteng tudang-tudatta iwenni, Pak. Nasaba iyana tudang-tudatta iwenni, we tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Appalanna pada ko to massempajang sunna 1000 rakaatna. Bahkan yang istimewa, iyana wennie we tudang-tudatta, Pak, nasabbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. De nasabbi bawangi malaika'na Puang Allah Ta'ala, tapi nailla doangekki malaika'e, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe. Ternyata, Pak, ketika satu majelis itu disaksikan oleh malaikatnya Allah, maka resonansi yang dibawa oleh malaikat itu adalah bawaannya ngantuk. Tabe, makanya ko to sipulu-pulu maringkalinga ceramah agama, pasti cakkarudduki, Pak, Ibu sidang jamaah dibilang. Kenapa? Nasabbiwi malaikatna Puang Allah Ta'ala yang dibawa oleh malaikat adalah bawaannya adalah ngantuk, tuli meloki matinro. Kenapa? Ada ketenangan, ada kebahagiaan. Iya. Magi jero. Aleng jero, baik, bayar aja na tari-tari gora-gora. Iya, Pak. Makanya ya ko to mangkalinga ceramah, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, simangaleng-aleta tu, de itu cakkaruddu. Iya. Betul. Iya. Kenapa? Karena disaksikan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nasabbi bawangi malaikae, tapi naila doangakki malaikae, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa doa malaikat? Ya Allah, sininna atatta iyaro engkae maringkalinga nasihat agama. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Jadi njopa tasalai tu kaderata, Ibu. Ibu. Njopa. Tasama tulisangan njopa? De'pa. De'pa tasalaiwi kaderata onrong tudangatta wennie, Pak. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata. Itulah yang istimewa, Pak. Hadir datang mendengarkan nasihat agama, itulah istimewanya. Ya, apa je tu keceramana, Ustaz? Ya, lemoje tu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi, istimewanya hadir mendengarkan nasihat agama, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya, jadi aja kita pandang enteng. Makanya ri wettutta sehat, makkedai Nabitta, gaspol memang ni. Ri wettutta sehat lo memang ki mattaksiah. Engka siddi wettu matu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bali bolata na mattaksiah, de na taulle nasau magi. Malasa na ki okko bolae, yarega engka na ki okko rumah sakit. Makanya ri wettutta sehat lo memang ki mattaksiah. Ternyata makkedai gurutta, ya pemeloki mega to mattaksiah ri wettutta lelo ri pammasena Puang Allah Ta'ala, mattaksiaki ri wettutta tuo. Insya Allah. Iya. Aja kita tajeng itu melo mahlo mattaksiah ko mateki, ya ko idi lagi de nakatutturung ya ko to mattaksiah. Pada moto ya ko to mappabotting tu. Iya, de, coba de. Angkare magi ji yaro, na degaga tau-tau ko bolana. Sama ko. Iya. Sira-sira malebbiku nania tomatoa malebbiku engka hadir. Iya. Tabe. Alena almarhum Pak Nurdin, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tau salama. Tau maka kanja iya alena almarhum. Makanya utanai onnang alena. Makkadaka, Pak Agus, aga memang jamanna iya Pak Nurdin. Kenapa dia dimatikan oleh Allah dalam waktu yang sangat mulia? Ya, Pak. Makanya setiap mangkalinga ka iya tau mate ri essona Jumat, ri wenninna Jumat, saya langsung berdoa, "Ya Allah, matikan kami seperti mereka, ya." Kenapa? Satu-satunya hari yang dijamin oleh baginda Rasulullah. Apa kata Nabi? "Man mata yaumil jum'ah au lailatil jum'ah." Barang siapa yang meninggal di hari Jumat atau di malam Jumat, illa waqahu Allahu ta'ala min fitnatil qabri, maka orang yang meninggal di hari Jumat atau di malam Jumat itu akan terhindar dari fitnah kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena almarhum Pak Nurdin, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, akan terhindar dari fitnah kuburnya Allah. Apa tu disanga, Ustaz, fitnah kubur? Akan terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai kapan, Ustaz? Kata para alim ulama kita, sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Ibu. Melo toki pada Pak Nurdin. Mate ki ri essona Jumat. Mage? Mage? Oh iya, tabe. Salah satu mati dalam keadaan husnul khatimah, meninggal di hari Jumat. Makanya tellau yokko Puang Allah Ta'ala, setiap di sujud terakhirta, engka napagguruangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap sujud terakhir ki aja lalo nengka tekkai ulutta sebelum berdoa tiga, kata baginda Rasulullah. Saya yakin kita semua mengamalkan ini. Sebelum bangkit dari sujud terakhir, tabaca, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Yang kedua, Allahummarzuqni taubatan nasuha qablal maut. Yang ketiga, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Iya na tellu. Ustaz, ai madodonni otak ya, Ustaz. Matoani tu tau. Onnoni memori ya, Ustaz. De'na nayulle mapalai. Wedding ga dua? Dua na. Wedding ga seddina? Seddina, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Aja laloki nengka tekka yulutta ko tu massempajang. Melo toki ga massempajang sunna, yarega massempajang parelluki. Sujud terakhirta, Allahumma inni as'aluka husnul, apa lani? Allahumma inni as'aluka husnul. Ustaz, ai, de'na nayulle makkapalai. Wedding ga pabbahasa Indonesia, tapabbahasa Indonesia. Cuma aja kita palletoi lila. Nasaba magi, de'gaga bahasa Ogi, bahasa Indonesia lalenna sempajang. Apanna mabbahasa Indonesia ki, maka batallah sholat itu. Jadi Ustaz, pekko carana, ilalang ati. Terjemahkan, "Ya Allah, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah." Ustaz, saya de' toje kupahangi bahasa Indonesia. Wedding ga mabbahasa Ogi, tapabbahasa Ogi. Wedding ga ipabbahasa Palia, tapabbahasa Palia i. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Iya ko meloki pabbahasa Ogi makkeda, "Eh, Puang, tapamateka kasi dalam keadaan husnul khatimah." Allah, ilalang ati, ilalang ati, ilalang ati. Iya. Tapahami? Jadi aja nengka tekka yulutta, Pak, Ibu, iya ko to massempajang, sebelum taellau yokko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, tapamateka dalam keadaan husnul khatimah." Mati pada hari Jumat, mati pada malam Jumat, mati dalam keadaan meloki lo massempajang, pura naki malo jenne to mate, husnul khatimah. Lettuki ko masigie, husnul khatimah. Inilah yang dimaksud husnul khatimah. Apa keistimewaannya meninggal dalam husnul khatimah? Insya Allah terbebas dari fitnah kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Ternyata terjawab pi, Pak, Ibu. Makkeda aga memang ro najama ro Pak Nurdin. Terbukti, Pak. Napaonna protokol. Tapi terbukti ternyata beliau ini adalah orang baik. Dua benena hadir pada saat beliau meninggal, seandainya tau majai Pak Nurdin, nah, tidak mungkin engka benena. Ini menunjukkan bahwa beliau memang orang baik, makanya dibatikan oleh Allah pada hari yang terbaik. Insya Allah. Benneng yangkalinga iwennie Pak Nurdin, Masya Allah. Malaika, mapa je nakua je terranna je kuburuku e? Mapa je nakua je loanna je kuburuku, malaika? Apa kata malaikat? He, he, he. Baineta, anakta okko lino, okko Palia. Napasipulung-pulungangi tau, naillau doangangi, inilah yang menjadikan Allah menerangi kuburan. Apa kata Pak Nurdin? "Weh, terima kasih banyak, sayang. Terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, keluargaku, bali pengaku, Pak." Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Tabe, Pak. Selanjutnya, iya ko to melo mabbicara amateang. Iya ko to melo mabbicara amateang, makkedai Puang Allah Ta'ala, aja kita makkutana okko sanroe. Iya, jadi tabe. Pangka toje tu tau namu amateanna nassanro atau. De'to gaga ko Palia di. Nalaoi sanroe, nasa sanro. Kira-kira anjopa tu ku mate. Kira-kira de'pa je namicawe amateakku, makkeda sanro, iya je lagi. Itu je kusseng makkeda panna je ku mate. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko to melo pahangi amateangnge, tabukkai korangnge, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia ada batas yang saya sudah tentukan, kata Allah. Nabaca na pangajita. Idi maneng engkae hadir ya, Pak, Ibu, engka maneng na batasta tu. Iya. Demi nerusse makkada appanna, kapan, di mana, apa penyebabnya, mancajiwi rahasiana Puang Allah Ta'ala. Intina, makkadai Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul." Tapala maneng iya ayae, wenni-wenni tangkalinga. Iya. Nasaba magi, iya ko mattaksiahi, Ustaz, musti iya sumberna. Kullu nafsin za'iqatul. Alengngi bemparo. Iya tu, gora-gora le. Iya. Biasa ya, wallupai cara mako ko tappangka nana tari. Iya, kipas e lo kenro yang inna. Hah? Mapa nang kena tapputar muka? Ya. Kena muka. Ya, ayo, oke. Ya. Ya, kota putar mopi itu pajana. Iya. Baik. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalum," setiap manusia engka na batas pura kualengi. "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapini batasna pura kualengi naseng Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi pamundur, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkuini alena silessuretta e. Pak Nurdingnge, nadapini, namu pekkogi batena mappoji bainena, namu pekkogi batena mappoji anakna, keluargana, tidak akan mampu menghalangi keinginan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magi, nadapini batasna, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe, iya to matewe, tania to malasai mate, tania to to matoai mate. Iya, tabe. Nasaba iya ko to malasai mate, mate manenni te ko rumah sakit. Betul? Bennengngi to matoae mate, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, tidak kita to matoa. Aja tatajeng aleta malasa, aja tatajeng aleta macoa, nasaba magi. Tania to malasai mate, tania to to macoa mate. Iya mattaiwi naseng Puang Allah Ta'ala, iya nadapi ajalanna. Iya. Jadi, tapi namun pun begitu, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Mate-mateanna naseng ummakku, naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun. Oke, mi, Pak. Ya, ko ennenni pulona taung umuruta, ai, pakanjaki. Nasaba makkedai Nabitta, benneng yaseki, ya ko ennenni pulona taung umuruta ase. Ase? Iya padi. Bennengngi padiki naseng Nabitta, iya ko ennenni pulona taung umuruta. Sangking-sangkinganna lagi. Jadi, iya ko engka tau enneng pulona taung ko palia na anjopa na massempajang. Opa. Opa. Aga melo tatajang. Ennenni pulona taung umuruta, de'pa tu massempajang, aga melo tatajang. Malakal maut. Tabe, tabe, Pak. Ennenni pulona taung umuruta, de'pa tu makkasiwiang, de'pa nengka talejeng masigita, Masya Allah. Sangking-sangkinganna naki tuokko tu, Pak. De' apa ko tanai, mapa jadi nangka tolo massempajang naseng engka motu matu. Engka motu matu mumate, na de' massempajang. Ele miro natang. Engka rianu naseng macoa mani nasadari. Iyo alena iko. Belum tentu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iyaro amateangnge, Pak Ibu, aja tatajeng aleta macoa, aja to tatajeng aleta malasa. Iya. Kemudian, aja to tatajeng aleta makkeda, "We, de'pa je bajang iya, eh. De'pa je nadapi 60-na, eh." Engka. Pak Nurdin, nappai 50 taung umuru'na. Iya. Malolo mopa ta? Iya. Iya, mate-mateanna ummaku antara 60 dan 70 tahun. Iya. Artinya ya ko 50 tahun, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, malolo mopa, tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Kafa bil mauti wa'idha." Makkedai Nabitta, "We, pancajiwi amateanna Pak Nurdingnge adalah nasihat lokko ri alemu maneng itu paliae." Makkeda, "Oh, tania je pale to macoae mate." Engka jero. Pak Nurdin nappa 50 tahun umurnya mate. Iya. Wajar ketika berkata baginda Rasulullah, "Pancajiwi amateangnge lokko ri sesemu adalah agguruang, nasihat, pelajaran buatmu." Makkeda, "Mate tu je pale yasengnge tau." Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, makkuaniro kapang wala siparang-arang Pak Ibu, de', aja nakko makkutana makkeda ditambai pegatu, de'. De'. Oke. Jadi, silalona. Oh iya. Oh, memprotes ni Ibu. Yalanna ko naseng kipas, ni melo ko masiga paja. Tabe, Pak Ibu. Iya ko to mate na, Pak Ibu. Tabe. Iya ko to mate na engka tu dua natajeng to mateta. Jadi tabe, Pak Nurdin almarhum, iya dua tu natajeng. Bukan cuman Pak Nurdin saja, tapi tabe he tomatoatta ya ko lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Keluargata, orang yang kita cintai meninggal dunia, dua tu natajeng alena tomateta, Pak. Yang pertama adalah doa. Tania doi, yang paling utama yang dia tunggu doanya adalah doa dari anaknya. Iya. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap doanya anak di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya, Pak Nurdin. Kenre anakna. Oh iya, Nak, doakan orang tuamu, Nak. Iya, lo doangi, Nak, bapakmu. Setiap doanya anak itu, insya Allah, Allah terangi kuburannya, Allah luaskan kuburannya. Iya. Iya, ke keluargata mani selessuretta melo tatajeng, lo doangi sampai mati, Bu, aja. Iya. Deh, betul. Iya, ko selessuretta melo tatajeng, lo doangi sampai mati. Tapi pada taparessa ga aleta. Iya, iya lagi. Biasa wallupai millau doang silessurekku, biasa na telpon padikku, biasa mau itu doang, itu, ui, nappas millau doang, oh, ya Allah. Paling ya ko ingarang ya, ko lo siki mabbolok kubur, oh, kasi dekku, oh, kasi anrikku. Tapi satu yang tidak pernah kita lupa adalah orang tua. Setiap massempajang ki bahkan yallupai aleta millau doangangi, tapi de nengka yallupai tomatoatta, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Betul? Oh, Ibu. Oh, Besti. Aja tatajengi lakkaitta millau doangi sampai mati. Tapi mapparingerrang. Apalagi ko mate maloloki. 1 bulan, 2 bulan, wedding mopi terri ko kamar. 5 bulan kemudian wedding jaji macang. 1 tahun kemudian wedding jaji bot. Tapi melo ka makkutana, Bunda, kira-kira ko pura botting, nallo doang mopi atau de? Ini moto tu makkeda, de'na. Makanya yang kita tunggu doanya itu adalah doa dari anakta. Makanya tadi di anakta, Bunda, tadi di, oke, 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 oke. Tadi di anakta itu. Tapassikola agama itu anakta, tapassikola agama. Tabawai ko engka tempat tasia, tabawai. Tapassikola agama, tapakkapale anakta nasaba magi. Iya mitu anakta wedding millau doangi. Mate pitu ijai nappa paja millau doangi tu mapa. Iya kan ko apa dia? Ya sengean, de, iya ko wijomo. Makanya karaka dini. Oh, de gaga anakmu. Oh, tabe. Tabe, tabe, lo dampang, Bunda. Ustaz, magani ko de gaga anak? Biayai wi anureta, Besti. Passikola agama anureta, pattama ko pesantren. Paccabukang ile, engkai dui, paccappui. Di apo? Alena topa de gaga anakna, alena topa liwa sekkena. Aga melo mutajang? Aga melo mutajang? Iko tona de gaga anakmu, iko tona liwa kaddimu, aga melo mutajang? Ini melo melo doang ko. Lakkaimu. Hei, makanya biayai anureta. Anakna sappusetta biayai engka na hedu ya, paccappui alo ko pesantren. Iya biayai ko. Masya Allah, setiap anak itu berdoa, setiap anak itu membaca Al-Quran, maka setiap itu pula masolo appalanna lokki burue, buru ni buku-bukue, masolo mopi appalanna, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. De, de. Iya, nih. Iko tona de gaga anakmu, iko tona liwa sekke. Mamma kubung. Istilahna anak-anak naseng mamma kubung. Jadi tabe, tadi di anakta, Bunda. Ustaz, ai, iyaro kasi anakku, Ustaz, iya kukusuro lo mangaji. Lo mi cule-cule ko tu, Ustaz. Lo mi mannangi-nangi ko tu, engka ga onrong nangi-nangi ko? Pada ga. Engka mato janana di, Budi? Tapi Bunda, tadi ini kasih kurus semangat, Bunda. Makanya tabe, Bunda, setiap ele, tabe, iyana tabawa rewa, Bunda, dek. Setiap ele takatenni ulunna anakta, ulunna anakta, ulunna anakta. Ulunna bapakna, ulunna anakna. Kok bicara uluki. Oh, Besti, setiap ele takatenniwi ulunna anakta. Setiap ele. Bacakangi dua surah. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan dua surah ini kepada anaknya, insya Allah anak ini apa pun yang dicita-citakan akan dikabulkan oleh Allah. Akan dilembutkan hatinya oleh Allah, matinulu maringkalinga ada-ada tomatoa. Apa lani? Makanya tangkalinga, Bunda. Yang pertama, kata Imam At-Tamimi, bacakan surah Al-Qadar. Tapala maneng muka apa surah Al-Qadar? Ya, ko de tapala Al-Qadar, ya, aja jolo, kusabbakaki pada-padanna. Inna anzalnahu. Tapala maneng muka apa ko inna anzalnahu? Oh iya. Bacakan surah Al-Qadar. Yang kedua, bacakan surah Al-Kautsar. Tapala maneng muka, Bang? Surah terpendek dalam Al-Quran adalah Al-Kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adrak. Lettu cappana. De, pura siro tabaca si Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Lettu cappana. Aja to si baja tabacakang anata inna anzalnahu lettu cappana. Lorako. Tapappura besti, de? Iya. Insya Allah, apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah, dilembutkan hatinya oleh Allah. Istiqamah ki, Bunda. Iya. Iya, ko melo ki tambai, "Rabbi habli minas salihin," makanya pappurero taburru ni sarana. Purero taburru si acculi ataunna. Kona-kona. Selama ko. Iya. De? Iya, cucu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalna. Inna a'taina. Iyanatu inna a'taina al-kautsar, Bunda, tabe. Iya ko to mannasu, bacakan lalo gitu. De, biasa mo tamal kadi. Siapapun yang memakan makanan itu, insya Allah akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Makanya ko pabbicekang lakkaita, bacakan Al-Kautsar. Iya. Iya, tapi iya ko pabbicekang lakkaita, pangemosiangi selalu. Kemudian iya ko tabissaiwi berrata, Bunda, tabe, de sampa guru kie, de parengerangi mi. Aja tagaru lo atau lo abeu. De, aja tagaru lo abeu. Tagaru lo atau. De. Kemudian aja to yang biasa to jang katau tenaga dalam napakiang iro. Aja. Lembut, Bunda, lembut. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani. Inna, siapapun yang memakan makanan itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Pahaji pabbiceka bapakna. Ustaz, sitaunni Ustaz kubacakan iyaro lakkaiku, ai. Tattambani biccena. Makkeda Pak Dewan, katanni ulunna. Siwa, siwa. Tabe. Insya Allah, siapapun yang membaca surah Al-Kautsar, Inna A'taina, akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Makuturu ko millau ya palla, Bunda. Tapi dia jumpa guru, iya biasa nih, tapi lo iya. Apa ringarama, ya ko takibuakang ya palla, millau ga wai rinung ga, teh ga, kopi ga. Omam, wai, bacakan mesti ga. Magai? De, de, iya leng pattappuna, de. Insya Allah. Ya ko millau ya pella, melo i manre, bacakan surah Al-Kautsar, insya Allah. Akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Di? Ibu? Tapahani? Iya. Jadi, iyanaro tabawa lisu. Inna anzalnahu sibawa inna a'taina. Iya mitu anata wedding millau doang, Ibunda, ya ko mate. Insya Allah. Makanya tadi di ita pasti kolagame anata. Di? Yang kedua, yang natajangi alena almarhum Pak Nurdin adalah sedekah. Iya ko to mate napa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Rio paga, rio paga to matewe ko engkai tau nasalai ko lino, massidekkangi untuk alena. Iya. Iya wenniewe rio paga alena Pak Nurdin nasaba magi keluarga besarna Pak Nurdin meloi nassidekkang Pak Nurdin iya wenniewe. Mapasi tau sangi Ustaz? Iya ko puraki matu maccarama, puraki melo doang, masui dosse. Kan makkoro? Adakah? Masui matu panadai besti. Tangi je ko tu mattasi tu ko tania jalangkote pana. Yang ko tania degaga panada cantik ma. Yang kedua cantik manis reso. Nappa rata-rata itu de'pana sumberna pole meko Aji Sunre. Jalan ko. Aji Sunre Jalan Kartini besti. Pokokna iya ko Aji Sunre is the best. Okko kacempa matasia, akar kapara ji wita ko bepana Aji Sunre nasangia, Ustaz. Okko kasuppa parengki, akar kapara ji sadi ko onna Aji Sunre nasangia, Ustaz. Wah. Seluruh penjuru Kabupaten Pinrang, Aji Sun. Tabe tolli suci. Jadi iya almarhum, insya Allah, ya sidakangi iwanni ko keluargana. Aja tapandang entengi pai usia nyaman di belakang Allah. Iya tu matu panadai jalangkote ega, cantik manis ega, reso lesse ega. Iya ko tanre matu, iya tu setiap moto kita ngabenni pai usia nyaman di belakang Allah. Iya. Iya ko moto kita ngabenni massempajang tahajud, insya Allah. Diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokko ri alena almarhum Pak Nurdin. Alhamdulillah. Opa. Opa. Biasa maneng maki moto tangnga benni? Alhamdulillah. Ini, Bu, biasa maki? Ibu. Biasa maki moto tangnga benni? Moto ki maga? Moto teme? Moto massempajang mesti je. Diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokko ri alena almarhum. Selagi engka mopi energina panadai okko ri watakkalewe, setiap makkasiwiang elo ri Puang Allah Ta'ala, maka setiap itu pula masolo ya appalanna. Makanya aja kita pandang enteng, Pak. Saya selalu sampaikan, ya ko mattasiaki, ya ko pura takira-kira 100 tau melo pole, akkibuaki 200 dos. Untuk apa yang 100? Tapabokongi tau rewa. Tanya aja kalombus. Lettu ki ko boleh nanre wijai. Nanre baineta. Idi bapak, nanre lakkaita, idi ibu. Iya ko desi namelo, iya lengi bali boleh. Setiap mereka yang sudah memakan itu berbuat baik, masuk tu ya palan nggak boleh nama. Ya? Nah, koleksi. Jadi tabe-tabe. Imatu iye beppa ilalengngi aja kita ponro, ambil yang. Alengngi pangaji, alengngi kameramen. Insya Allah tabe, Pak. Iyana tasiate wennie, Pak, sampai mate ki. Sampai mate ki, wedding mopi rita. Pak Dewa te. Tapi mate mi. Tapi nasamagi, iyana tasiate wennie didokumentasikan oleh channel YouTube. Biasa maneng moki manontong YouTube, kawan? Weh, tabe munda, tabe pada iya ko manontong YouTube, jangan lupa ketik Lukman Besti. Itu nama channel saya, Bunda Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subre. Ma Facebook Pro ki Besti, tulis Lukman Besti. Jangan lupa di Lukman Besti mana? Instagram Lukman Besti, TikTok Lukman Besti, Facebook Lukman Besti. Facebook Pro sudah ada cuannya, Besti. Terus itu disanga cuang? Ada Besti. Lukman Besti. Semuanya Lukman Besti. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe, Pak Ibu. Tabe, Pak Ibu, aja kita pandang enteng itu sedekah. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, berinfaklah, bersedekahlah sebelum engkau meninggal dunia," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama lagi, makkeda Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi masessekale, apalagi tau massidekkai lagi masessekale, besti. Tabe pae. Tau massidekkai lagi masessekale, apalagi tau sekke'e, naseng Puang Allah Ta'ala. Nanti ketika engkau meninggal, kata Allah, engkau akan memanggilku, fayaqula Rabbi. Fayaqula Rabbi laula akhartani. Ya Allah, hidupkan saya ya Rabb sebentar saja. Patuoka cinampa mua, Puang. Makkeda malaikat, meloko maga, fa asaddaq. Meloka massidekka. Kenapa? Orang yang sudah meninggal dunia, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko to mate na engka naki ko yawana caliro'na kiburue, pahala yang pertama yang Allah perlihatkan, Pak, adalah pahalanya appalanna sedekah. Makanya orang yang meninggal dunia, ko mopi kiburue, masessekale ni, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jangankan menunggu hari kiamatnya Allah tiba, okko mopi yawana kiburue, caliro'na kiburue, masessekale ni. Napitanni Puang Allah Ta'ala appalanna sidekkata, Puang. Patuoka Puangnge, kapang je pale appalanna dui bonyoe, Puangnge. Kapang je pale appalanna dui 2.000, Puangnge. Patuoka Puangnge, nappa ka melo massidekka 100.000. Iya tona je tu idi, Pak Ibu, iya ko melo lo masigi, mapa jero tuli pile dui kaminang biccu di, Budi? Betul? Opa? Opa? Magero ko to melo lo masigi, pattuli pile ro dui kaminang biccu. Engka sudi biccu ipile si kaminang maja, tappa nema kaluju. Betul? Atau de'to gaga koe? Di loppo mana kapang koe, ya? De'to. Iya tu nako to mabbicara sidekka tawe, Bunda, de' melo ka makkutana, Pak. Kira-kira ko engka duita 70.000 dua lampa, 70.000 dua lampa, 50 sibawa 20.000, ko lalo celengangnge ko elota kira-kira dui kega pertama? 20, ya, 20, Ustaz. Itu, itu, itu. Mancaji duita 80.000 tellu lampa, 50, 20, 10. De' perlu makkutana 10. Mancaji duita 85.000. 50, 20, 10, 5.000. 5.000. Mancaji duita 87 lima lampa, 50, 20, 10, 5.000, dua. Dui kega pertama? Dui kega pertama? Cocok. Ini, Pak. Aga? Dui siaga? Ayo, pokoknya 2.000. Oh, protes ni. Intina makkutana ka makkeda maga iyaro ko to melo massidekka tuli pile ro dui kaminang biccue. Pak. Nasaba magi, de'pa napitangngi Puang Allah Ta'ala, iya ko mate naki nappa naki melo lisu, Puang. Kapang je pale appalanna dui bonyoku, Puang. Padahal iyaro biasa engka dui 50 ku, engka dui 100 ku, mapa taneru ku pano. Nappa naki masessekale, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Malaika, Puang, palisuka, nappa ka melo lisu bali ulawekku, melo ka massidekka manengngi. Makkeda malaika, aja na mulisu bali ulawemmu, pura nabalu lakkaimmu. Nale modala. Tania modala bene, salaki tu Bunda, salaki. Modala usaha. Iyanaro sele'na usahae, na beneangngi. Iya. Supaya makanja-kanja pappinadditta mangkalinga ceramae. Iya. Itu tersinggung. Terpaksa iperhalusi modala usaha. Iyanaro sele'na usahae, na beneangngi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, kita akan menyesal nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tette 9 ni lewat, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Deh. Mana? Makanja tu dituda-tuda mi. Taparessa tu panadae, Besti. Paressai. Paressai panadae, Besti, paressai. Iya ko makkaddoni tu panadae, makko tu kaddona bitik, makko ke kae. Mabbatuni. Nappa tudaki. Masya Allah. Iya je tu cara magama, tania je tu lampena. Namo je tu maponcomi ko tama maneng moi, betul? Daripada malampe na tama sitengah mi maja. Apa sih? Oh, Ibu, kira-kira kega tapoji Bunda Besti? Maponco ga rega malampe ga? Malampe? Ulle moga? Maksudna tapaham moga? Engka kipas. Akkara muka mamo je na mapalla kaja iye. Ai, pakoni ro. Takkala purani ko palle to ada makkaraka. Ya, ai aja na, aja na. Akkani ro napaja. Akkani ro. Akkara muka. Koni ro pajana. Nasaba makkaraka ya ko tagilini. De'mi kusadar onnang. Coba na onnangngi pa kusadar, onnangngi pa kupaja. Tagili sih. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabe itu lisu si maringerra lo koria mati yang. Kematian itu bukan untuk ditakuti, tapi untuk Aja napakejaki ladde na, apa melo napaja. Lanjut terus dingi. Ini kereta putar sih. Jadi tabe, silallu maraki kipas e. Kematian itu bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan. Pak Ibu, hadir datang dulu. Hadir datang duduk kita pada malam ini itu adalah merupakan bekal untuk menuju kematian. Wah, dijaji, Pak Ibu, tudat-tudatta iwennewe inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Tidak ada yang mengetahuinya, yang jelas kita ikhlas hadir datang duduk mendengarkan nasihat agama, tidak sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenangan nasi jai, Pak. Masya Allah. Iyo bi makkatobba Juma, lalu kemudian isuro si imam di masjid pahemasi kan di Petarani Makassar. Purai makkatobba imangi di sujud terakhirnya, de nana menre maroca Pak Jumae. Makkeda jamaah, ngapa nyo imang na tena nana ibarat mate mi kutae, bahasa Mangkasa i. Magi nasengi mange na de na menre. Itu kan mate na. Weh, maroca aja bakang. Loi gongko. Wih, ternyata inna lillahi wa inna ilaihi. Meninggal di tempat suci, meninggal dalam keadaan suci. Semuanya serba suci, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Weh, satu minggu kemudian, kallolo si mate sujud di tempat yang sama. Anak muda si mate. Masya Allah. Tapi gara-gara male de celengangi massai. Asso Juma matoro, Pak, asso Juma mato. Pak Dewan, asso Juma matoro. Inilah namanya mati dalam keadaan su'ul khatimah, jelek penghabisannya. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Makkuaniro kapang wale siparengngerang aja nak makkutana maka ditambai. Ade, po melo nappaja. Makkuaniro wale siparengngerang Pak Ibu aja nak makkutana maka ditambai piga to de. Yang jelas melo nappaja. Iya. Nappa ni makanja kipas melo to nappaja. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilo doangang alena silessuretta, keluargata, almarhum Pak Nurdin bin Abdurrauf. Mudah-mudahan insyaallah rilonganna engka kasi adampengi dosana okko Puang Allah Ta'ala, amin. Keluarga yang ditinggalkan insyaallah diberikan kesabaran dan ketabahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hazihi niyah wa likulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu ya Allah. Puang, Padampungi sininna dosa-dosana almarhum Pak Nurdin, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu'e makkutoparo marajae, Puang. E Puang, taubatu kasi kanjana almarhum ri wettunna tuo, ya Allah. Maega tu kasi decenna, maega tu kasi ibadana almarhum. Tatarima madecengi, Puang. Tapalepi-lepi appalanna sininna pakkasiwianna almarhum, ya Allah. E Puang, tapancaji paraga-raga, tapaloangi kasi kuburu'na, ya Allah. Tamabelai pole okko passessana kuburu'ta, Puang. Tapancaji kuburu'na tamang-tamang surugamu, ya Allah. E Puang, engka kasi bainena nasalai almarhum, ya Allah. Liwa tu napojinna lakkainna, Puang, tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Lele tu ri pammaseta lakkainna almarhum Nurdin bin Abdul Rauf, ya Allah. Talengngi sabbarakeng bainena, Puang. Talengngi katabareng, Puang, moloi sininna pancobata ri lino, ya Allah. E Puang, siare-are tu kasi wija-wija nasalai almarhum, ya Allah. Liwa tu napojinna ambo'na, tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Lembani tu lao ri pammaseta ambo'na almarhum Nurdin bin Abdul Rauf, ya Allah. E Puang, tabimbingi wija-wijanna almarhum, ya Allah. Tapancaji wija-wijanna wija-wija yang soleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangengngi ambo'na. Wija-wija tuli massidekkangngi duae pajajianna, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.